ва саллам. Цхьана дийнахь вайн элчанна тӀевеара хьуна цхьана сахьаби. Оцу сахьабичо элира: «Я РасулаллахӀ, хӀай Делан элча, إنه ليس لي قائد يقودني إلى المسجد». Ша маьждиг чу вало киг лаьцна вало стаг ма вац шен, боданашкахь маьждиге ца вало ша. Ша цӀахь ламаз дан мегар дарий иштта хенашкахь, аьлла, элчанегара бакъо йихира цо, шен бакъо юй хьаьжира иза. Киг лаьцна ван стаг хилчий, ван валара иза. Делахь киг лаьцна стаг а вац цунна, доьзал бац цунна, бӀаьрса дац цунна. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дуьххьара мегар ду хьуна иштта хьал хилча аьлла, цкъа бакъо еллера цунна. Цул тӀаьхьа шена бакъо елча, и букъ тоьхна дӀавоьдуш вара, элчанна хьадика а йина. Юха элчано юха а вирзина, хьанеххара юха мохь туьйхира цуьнга. Цо элира: «هل تسمع النداء بالصلاة؟» Азан дечу хенахь: «حي على الصلاة». Хьовсал ламазе. ХӀай АллахӀ Дела цхьаъ винарг, хӀай элча бакъ винарг, хӀай хьо бусалба ву бохуш верг. Хьовсал ламазе бохуш, азан деш хезий хьуна? Вайна хезий азан деш? Ца хеза, вай ла ца дугӀу азане. Вай юкъа ца догӀу. Вай ладугӀуш дац цхьана а хӀумане. Вай азан дечу хенахь дуьненан къамел дӀахадош дац. Хезий хьуна азан? Вукхо элира: «ХӀай Делан элча, хезна дера шена азан», аьлла. «فأجب», элира элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Жоп лолахьний. ТӀаккха вай хьал хьовсийша, сан бусалба вежарий. Вайна веза элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Элчано вай хӀоранге «فأجب» боху, жоп ло. ХӀоранге бохуш ду шуна иза. Эцу Ӏабдуллах ибн Мактуме бохуш дац шуна иза. Цуьнга аьлла а ца Ӏаш, хӀан дерриге уммате дӀабохуш ма ду иза. Жоп ло. «حي على الصلاة». Ламазе схьавола. «حي على الفلاح». Декъал хиларе схьавола. ХӀокху хьа а волий, декъал хила бохуш, шайга азан дечу хенахь, и соьга дац бохуш верг, цуьнан Делан элча везий те, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам? И ялсамане яккха герча вуй те? И мича некъ беш ву те? ВаллахӀи, вайн цхьа жимма ойла ян езар ю вай хьолах. Тахана массо а маьждиге цхьа могӀа боцург, хӀора маьждигехь цхьа могӀа боцург нах бац-кх вай. Ткъа хьехамаш дӀабеш ду вай цӀе яьлларг санна. Массо а аяташ хьадуьйцуш, массо а хьадисаш хьадуьйцуш, массо а ма дӀадуьйцуш ду вай, вай ладоьгӀуш, оцуьнца царна Ӏамал ца еш, Ӏийча, хьуна кхин тӀе боккха бала бу хьуна, хӀара хьуна хезаш хила болуш болу хьехамаш. Ас цхьана хутбангахь ала а элира, хьуна мел хеза хила болуш болу хьехам а я хьоьгахьа бу хьуна, я хьуна дуьхьал бу хьуна кхана догӀучу къематдийнахь. Хьоьгахьа маца бу и хьехам, ахь цуьнца царна Ӏамал яхь бу-кх. Хьуна дуьхьал маца бу и хьехам, ахь цуьнца Ӏамал ца яхь бу-кх. ХӀунда аьлча АллахӀ Дала Ша Шен лайшкахула, цхьацца Ӏеламчу нахехула, Ша хьуна дӀакхачийна хила долуш Ӏилманца ахь Ӏамал хӀунда ца йира аьлла, вайга жоп йохур ма ду. Ахь хӀун ала воллу хьо? Хьайн синкъерамаш бийца воллу хьо АллахӀе? Синкъерамаш бийцина, ялсамани чу ваха воллу хьо? ВаллахӀи, хир яц вайн вай ца яккха ялсамане. ВаллахӀи ва биллахӀи ва таллахӀи, тахана вай дийна долчу ца яккхахь вайн ялсамане хир йолуш яц шуна. Тахана даккхий къамелаш дархий, цхьана чугулбеллачу нехан сий тӀе кхийдархий, вайн ялсамане хир яц шуна. Яккха езаш ю и ялсамане. Тахана дуьнен чохь хӀара фана хила дӀадер долуш долу Далла гергахь чуьркан томмал мах боцуш хила долуш хӀара дуьне. ХӀокху дуьнен чохь йолуш йолу иштта хьайна яккхалой хьажахь, иштта хьайна лой хьажахь. Ткъа ялсамане муха хир ю хьуна, дина ма доцуш. Сийлахь волчу АллахӀ Дала тавфикъ лойла вайна оцу ялсаманин кечам бан. ВаллахӀи, хӀай бусалба вежарий, я ялсаманин чу, я жоьжахатин чу шиннах цхьаннах даха дезаш ду шуна вай догӀмаш.